An Santos nga Ebanghelyo para yana nga adlaw, Disyembre 1, 2021. Miyerkules han syahan nga semana han Adbyento. Kinuha dida han Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 15, bersikulo 29 tubtob ha 37. Binaya hi Jesus hadto nga dapit nga nagligid hiya ha baybayon han lanaw ha Galilea. Sinagka hiya hin pungtod ngan liningkod. Hinarani ha iya in kadam-an nga mga tawo nga nagdara hin mga piay, mga buta, mga lulid, mga ngula, ngan damo pa nga mga magsakit. Ngan gindara nira ha tiilan ni Jesus, ngan gintambal hira niya. Nanhipausa an mga tawo han pakakita nira nga nagpakayakan na an mga ngula, nagkauupay an mga lulid, nagpakalakat na an mga piay, ngan nagpakakita na an mga buta. Ngan gindayaw nira an Dios han Israel. Gintawag ni Jesus an iya mga tinun-an ngan ginsiring, "Naluluoy ako hini nga mga tawo, kay kaupod hira nakon hin tulo na ka adlaw, ngan waray na hira pagkaon yana. Diri ko karuyag paulion hira kon diri anay magpakakaon. Kay bangin mahiraptay hira dida ha dalan han ira panguli." Nagpakiana an mga tinun-an ha iya, "Diin man kita pakakaagi hin igo nga pagkaon dinhi hini nga kamingawan, basi ipakaon hini nga mga tawo?" "Pipira pa an iyo tinapay?" nagpakiana hi Jesus. Binaton hira, "Pipito na la ka bug-os ngan hin pipira nga gudtiay nga mga isda." Pinapanlingkod ni Jesus ha tuna an mga tawo. Niyan, ginkuha niya an pito ka bug-os nga tinapay ngan an isda, nga nagpasalamat hiya han Dios. Ginpinit-pinit ini niya, ngan iginhatag han iya mga tinun-an, ngan igindurot liwat nira ngadto han mga tawo. Nangaon hira ngatanan, ngan nagkabubusog. Nakatirok pa an mga tinun-an hin pito ka alat han mga nanhisalin. An Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Cristo. Alibutay nga pamalandong an aton ebanghelyo yana nga adlaw. An mga dinaop kan Jesus, an mga tawo nga may-ada panginahanglan. Asya ini an gindara ngadto ha iya. Mga tawo nga mga piang, mga buta, mga lulid, mga ngula, ug damo pa nga magkalain-lain nga mga kakurian. An mga mag-upay waray kadto. Sugad man adton mga nagpipinakaupay-upay. Waray ko ngadto ha iya, kay diri nanginahanglan. Kay totoo gad. Kay siring pa niya, nasiring ngani ko ha iyo, sugad-sugad hit parang tambal, parang doktor, parang doktor. Nasiring ngada, para han mga magsakit. Diri para han mga mag-upay in lawas. Ug hapot nga hini, nasiring an ebanghelyo nga tanan hira nagkaupay. Pero iton kaupayan diri man la ha lawas. Diri man la ha mata, diri man la ha tiil, diri man la ha baba kay mula. Mas haruhararom pa iton kaupayan. Mas haruhararom pa iton kinabuhi nga maupay. Sanglit siniring hiya, tulo na ka adlaw ini nga mga tawo nga nag-inupod-upod ha aton. Ngan sigurado ako wara na nira pagkaon yana. Nadiri ako nga papangulion hira nga mga gutom, kay bangin mahirap na hira ha dalan. Nagpanik an mga apostoles. Siniring hira, "Hain man kita kukuha hin pagkaon hin sugad kadamo hini nga mga tawo dinhi pa hini nga lugar nga kamingawan?" Pinakiana hi Jesus, "Ano it iyo dara, pipira pa it aada?" Binaton hira, "Pipira nga tinapay, ngan ini, pira na la nga gutiay pa nga mga isda." Siniring hi Jesus, "Pamanlingkura, pamanlingkura." Sugad kita hiton. Nagpanik an mga apostoles, iya ta nagpapanik kita hiton tunan-on nga tinapay. Nauubos na ngani iton aton tunan-on nga tinapay. Nga tanan ginbubuhat, bisan pa ngani iton pagbuhat hin mga butang nga natalapas han kaburut-on han Dios. Ngani damo ha aton andam hin pagsirbi, pagsingba han karat-an. Bisan pa ka Satanas, madamo la iton pagkaon nga tunan-on. Kay it aton kasiring an pagkaon nga tunan-on, asya it nakakahatag hin maupay nga kinabuhi, hin kabug-osan han lawas ug han kalag. An ginbuhat ni Jesucristo, papanlingkura, ayaw kamo pagpanik. Ayaw pagpanik tungod la kay ubos na an iyo pagkaon nga tunan-on. Lingkod. Ug dida ha ira mga mata, kinita nira an ungod nga tambal, an ungod nga kaupayan. Kinita nira kon nakain an tinuod nga pagkaon. Pinanhatag ha ira ni Jesus. Labaw pa han pagkaon nga pinanhatag ni Moises didto ha ilang, ha desierto, han mana, kundi pagkaon nga naghahatag hin kinabuhi, ug hin kinabuhi nga dayon.